Ассалаумағалейкум, өнер сүйер өлкөлік қауым. Өзінің өзгеше өнерімен, тамаша талантымен, миллиондардың жүрегін әсем әнімен, әдемі үнімен, сағынышты сазымен жаулап алған. Және де көркімен, көркем фильмде көпшілік көңілінен шығып жүрген елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рөлін ерекше алғаш рет сомдаған әнші, актер, сазгер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Әлімжановтың жұлдызды шығармашылық ән кешіне шақырамыз. Концерт аймақтық құрмақанатындағы музыкалық драма театрында 2018 жылы 6 айдың 21 жұлдызында 18-20 сағаттарда ойналады. Құрметті қонағы боламыз. Байланыс телефондары 9910-33-01, 94-11-10-97. Нұрлан Әлімжан. Көзіңе кешір сен.